Ia, talofa. Talofa lava le mamalu o le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. Malo lava. Malo lava le soifua manuia. Ia, i lenei foi taeao fou i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. O lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 10 i le taeao, ia mai i Brisbane, Ausetalia, le mea o lo o avatu ai le tatou faasoa ma le tatou polokalame lenei o le taulogologo. Ia, o se tautua foi a le tatou Samoa Finau. E i ai le talitonuga Samoa i lenei vaega o le aso, ia o lo o faapea ona i ai le agalelei. Ia ma le alofa taumulimuli foi o le tatou Tapaau i le lagi i lo tatou atunuu. Ou te iloa toatele lava ia Samoa, ia aemaise lava nai a tatou uo ma paaga o lea ua feagai feau ma galuega. Tiute foi ma faiva e pei ona masani ai i aso taitasi. Ia aemaise foi o le tapuaiga mau a nai o tatou matua matutua o lo o faapea ona taputapuaia outou faiva alofilima. Ia aemaise foi o tatou galuega i le aso ma le aso. Faatalofa atu. Malo lava le soifua manuia. Ia, e talitonu lava le taofi, ia ae le i avatu se faatalofa ia ma faasoaina atu foi le tatou polokalame. Ia, nai vaega foi e pei ona tapena e logo puialii ai foi le mamalu o le tatou atunuu, ia e muamua lava foi ona avatu ia se tatou tuualalo ia nai tatou uo ma paaga, ia aemaise lava lo tatou atunuu mafai ona maimoa mai luga o le tatou faasoa, ia ina ia tautuana le gagana, ia aemaise foi o faamatalaga e mafai ona e faasoa mai ai, ia ma e comment mai ai i luga o le tatou polokalame. Afai e te le fiafia, ia pei foi ni vaega e te matauina i luga o le tatou faasoa, ia e te le fiafia ai se faasoa se tasi i uso i luga o le tatou polokalame, ia tautuana, ia lava pea le onosai, ia lava pea ma mau le toovae, o tatou o tagata kerisiano, ia o Samoa foi i le isi Samoa e tatau ona tatou fetausiai ma feavatai. Ia o le uiga lena, tatou e maualuga lava ia le tatou tu ma le aga, aemaise lava foi ia o le tatou faaaloalo. Tusa lava pe te matauina ma e vaavaai atu toe apa tulou le faafofoga mai a le tatou atunuu lou faiai. Ia ma matauina i se tulaga foi lea se faamatalaga e te le fiafia ai ia i se faasoa. Ia po o se tala foi e avatu i le tatou polokalame, ia na ona taulogologo ia ma tuualalo atu i le tatou atunuu, oe Samoa, tautuana le tatou gagana ia e faasoa mai ia i luga o le tatou polokalame. E le afaina tele lava ia aua o le tatou polokalame, e le popole lava foi lea i se tulaga ia ma ni upu foi e faapea ona e talanoa ma faasoa mai ai. Pau lava le tulaga foi lea ia e popole ai matou matagi i ai le tatou faasoa ma le tatou polokalame o le taulogologo, ia o le matau mai e le tatou atunuu, aemaise lava nei tatou matua matutua, ia pe alualu foi ia po o sou tuafafine, po o se tuagane, po o se fanau foi, ae tau ae i sau comment foi lea ma sau faamatalaga e le manaia ai i le faitau, ia tusa o la ua e avatua ia ni faamatalaga, ia ma ni upu foi, ia ma se aoaoga le talafeagai mo lena tagata, ia po o lou, po o se isi foi o lou aiga, ia po o nai ou alo foi, ia ma nai a tatou fanau, e maimoaina ia le tatou faasoa. Ia ae manatua, share atu le tatou polokalame, faamolemole le tatou atunuu, ia o lea e alu atu le tatou faasoa ia i luga o le tatou YouTube channel, mo i latou o lo o maimoa mai i luga o le tatou YouTube channel, faatalofa atu ia te outou ia i lenei vaega o le taeao. I nisi o le tatou atunuu, ia uo ma paaga lea ua mafuta mai susuga ia Atua Teo, ia o Mowena Savaii Papalii, Apolonia Tufulele, Tufele, ia susuga i le faafeagaiga ia Saimanu Fetalaiga Faasipa, malo lava le soifua manuia. E a le se tulaga ua i ai, tautuana le faafoeina o lou sa. Te i foi ua e anu mai tele i le tatou polokalame ma le tatou faasoa, ia ae galo ia te oe, toeitiiti lava e, o la e close lava lau taavale i le isi taavale na i ou luma, ia e tautuana lou saogalemu i luga o auala televavave. ia ma faifai malie lou sa. O le upu lava e masani ai ia le tatou atunuu tatou te oo uma lava ia i lalo o le uati pe sao ea le aa Samoa. Ia malo lava le soifua manuia. Faatalofa atu i le tatou atunuu aemaise lava tatou o ma paaga ia e masani ai i latou o lo o tulimataia pea le tatou faasoa o le taulogologo i lea taimi ma lea taimi e auina atu ai. Malo lava le soifua manuia. Faatalofa atu ia le tatou pokalame ia ma la outou auauna lenei o Mataleta Se ia ma le tatou tautua lenei o le Samoa Finau ia te outou. Ia lea faatalofa mai ia si o matou aiga, talofa e. Ia malo lava, ia talitonu o lo o soi o lo o i ai le agalelei o le Atua ia i le toatele o le tatou atunuu lea ua feagai foi i feau ma galuega e pei ona masani ai. Ia faatalofa atu i lau Afioga Fonoti Galumalemana, malo lava ia le soifua manuia, ia aemaise foi o nei o tatou matua matutua, nei o tatou tuaa ma tama ma tina matutua o lo o faapea ona feagai ia nisi foi o fuafuaga i totonu o aiga. Ia e pei o nei o tatou matua matutua, ia talitonu lava tatou tatou te o foi lea i feau ma galuega, ia aemaise foi o aoaoga a le fanau. Ia ae pei e tatou te le popole tele foi lea pe a faapea o la e tatou te iloa, o la e tapuaia outou faiva alofilima i le aso ma le aso aemaise o le latou tatalo. Ou te iloa le tatalo a nei o tatou matua aemaise foi o le latou tapuaiga mau o lo o faapena ona sao ma uli ai faiva e feagai ma le tatou atunuu ia i le aso ma le aso. Malo le soifua manuia Tevaga, ia si nai tagata o lena o lo o mafuta mai ia i Kalifonia i Amerika, malo lava le soifua manuia. Ia faasoa mai po o le a se tulaga o i ai le tau, ia a ua ta foi se fia i lena vaega o le atunuu, o le a foi se tulaga e mafai ona faasoa, ia ma o le a le tulaga o i ai lou taeao, ia aua o lea ua faatoa toe 10 minute o ta lea o le itula e 10 mai i Brisbane, Ausetalia. Ia ou te iloa po o outou i Amerika masalo o lea ua po ua atu-neva le po pe a Tevaga. Ia, le uso ia Lolesio Mika, ia malo soifua manuia uso, Pena, faafetai ia le mafuta mai i le tatou pokalame. Ia, i lenei foi vaega o le taeao, manatua share atu le tatou faasoa, ia, ina ia mafai foi ona silafia, ia, ma iloa foi e nisi, ia o lo o faapea ona latou le iloa ia se taumafaiga vaivai aemaise o le tatou pokalame lenei o le tatou taulogologo. O nai vaega e fia tatou faasoa ma tatou talatalanoa ai, ou te iloa e le umi foi se tatou pokalame, talo le itula e 10 ona faamuta lea o le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao, tasi lava le itula ia e faapea ona atofaina mo le tatou pokalame i lea taimi ma lea taimi, seivagana lava ia ua free lena aso, ia ou te iloa o le a tele ma umi se taimi tatou te faasoa ai. Ae o le vaega muamua lea ou te fia faasoa atu, ou te iloa pe e matauina, o lea ua ou tuuina atu i luga o le tatou YouTube channel ia le tatou atunuu. A faapea o lea te fia maua le tulaga e pei ona i ai ia le tuuga fautasi i Amerika Samoa, le la faailogaina o le Tutoatasi Amerika Samoa, ia o lena ua i luga o le tatou YouTube channel. Agai ai, ia ma maimoaina ai foi le tulaga e pei ona i ai le tuuga fautasi Amerika Samoa i lenei taeao ma lenei aso, ia faailogaina foi o le latou Tutoatasi. Malo le soifua manuia e lau susuga le Toeaina Tuimoana, manuia lava lenei aso. Ia, aemaise foi ia susuga ia Aiga Fealofani Faleulu, malo faafetai lava le mafuta mai. Ia, ou te iloa le tulaga lea sa pe a faapea e te maimoa, a faapea e le te le i maimoaina, a agai i luga o le tatou YouTube channel pe a faapea e maua sou taimi, ia ona e maimoa ai lea i le tulaga e pei ona i ai le tuuga fautasi a Amerika Samoa. O le vaega lea ou te fia faasoa atu ai foi lea i le vaa lea na mua. O le matua e ese lava foi le ia, tulou. E ese lava foi le vaavaai foi lea i le fausaga o le sa lea o Nuuuli. Ia po o le latou manulele tausala, le latou sa lea lea sa tulaga muamua. O le tulaga muamua lena o le tuuga fautasi. Ia e pei ona i ai le tuuga lea ua sola ma le siamupini. Manatua, ia o le sa lea o Nuuuli sa mua le tuuga i le heat lona lua i le aso ananafi. Ia a lea foi ua toe mua i le tuuga i le, ia, i le taeao nei. Ia ma avea ai latou ma siampini o le Amerika Samoa. Ia, i le faamanatuina o le sisigafua o lenei foi tausaga 2026. Ia, malo le soifua manuia lau susuga Toeaina Faiumu. Faafetai lava ia le mafuta mai le tatou faasoa. O le tulaga lea na ou matauina i le fausaga o le sa lea, se pei lava lea ua e vaavaai foi lea i le taavale fou foi lea e sau i le taimi nei, lea tatou te matauina le Tesla. Oh, kai sole i luma le kaumua o le kama, sole, o le matua manaia o le sa o le afioaga, manaia o le vaa. Ia, tuu atu ai faapipii atu ai ma le lelei o le kapiteni, ia soso atu ai ma le taapa, ia, e fai foi la le faiga a le kapiteni, a o le alu foi o le taapa, e leai e le matua foi o vaega, o nisi nei o vaega e pei foi lea e le manatu ma, pei foi lea e le manatu mamafa i ai tatou, ia, e pei o le taapa pei e le i le tatou lea vaavaai, i latou foi ia, aemaise lava i latou foi ia e le i alo faatasi ni ma. E manu foi e le i ai se latou fautasi. Pei e le mama, pei e le mamafa tele le galuega a le taapa. Malo soifua manuia a le falesa fou a Laulu. Pei e le ma, e le se galuega taua tele le taapa, ae o se tasi lea o galuega taua i le fautasi, o le tagata le taina le apa. Aua a sese le taina o le apa, ua sese foi ape foe, ia ma sese ai ma mafaufau o le aualo, ia aemaise foi o le kapiteni. Ae o vaega uma e galulue faatasi uma lava ia tagata o lo o faafoeina le vaa, ia e faapena ona maua faatasi e latou le manumalo. Tulaga la lea o lea sa matauina ma vaavaai atu ai foi le tatou polokalame, ia i le vaa o le afioaga lea o Nuuuli, po o le manulele tausala, lea ua sola ma le manumalo po o le siampini o lenei tausaga 2026, ia ina ua manumalo le latou vaa, ia pei ona mua ai le latou tuuga Amerika Samoa i lenei tausaga. Ia, e faamalo atu ai foi le paia o le afioaga, ia aemaise foi le susuga i le kapiteni, ia ma le auvaa ma i latou uma lava sa faapea ona gapatia, ia i le faafoeina foi o le latou foi sa, ia ma le latou foi taumafaiga e le gata o lenei aso, ia a o aso uma lava lea sa, aua e pei sa moe tasi ia afioaga, ia ma maua le latou avanoa foi le koleni faatasi ai au, ia pei la ona i ai le vaavaai atu lenei aso i le manumalo, fai si mamao le mua, fai si mamao le o le tulaga muamua e pei ona tulai mai ai le manulele tausala. Malo le soifua manuia, Teuila, ia o lo o maimoa mai luga o le tatou YouTube channel, ia o lo o faapea ona maimoa mai i nai Aukilani, ia faapea foi ia le susuga ia Malia Ulugia. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Taitaifono, Upepega Malia Tapuala, malo lava, talitonu o lo o manuia faiva alofilima o feagai ma lau Afioga i lenei vaega o le taeao, ia aemaise foi o Tali Melei, malo lava le soifua manuia, na o lo o mafuta mai nai Waikato. Oi, sorry. Malo le soifua manuia. Tali Melei, ia, manuia lava ia lenei aso feagai foi ma tiute ma galuega. Ia, ae o le tulaga e pei ona i ai le tuuga, ia, tulaga muamua o lo o tulai mai ia le sa lea o Nuuuli, Manulele Tausala, ia tulaga lua o le vaa o Alao, le afioaga o Alao, tulaga tolu, Fuoo mai Vatia, tulaga fa Matasaua, ia, ma le tulaga lima o le Fealofani Samoa mai na i Fagasa. Tulaga lima o le vaa o le Aeto mai Pagopago, tulaga fitu ma le tulaga valu, e le o maua lelei mai la, a masalo se taimi o lenei aso, ia maua mai ai se tulaga mautinoa. Ia o le tulaga fitu ma le tuvalu i le manulele tausala, le isi vaa lea Nuuuli, ia ma le paepae ulupoo, le sa o le afioaga ua. Ia ma le tulaga mulimuli lea sa taumafai mai ai le sa o le lupelele mai le afioaga o Iliili. Malo soifua manuia George Lilo. Ia, o le tulaga na lea sa i ai ia le tuuga i lenei aso. A se lafi pito ai. Soifua manuia mafuta atu ave taxi Kona Satupaitea Savaii. Lua polokalame matagofie nei aoauli. Ia, lea la o lo o... A malo faafetai ia Selafi lea o lo o maua mai le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao mai nai Pitonuu. Pitonuu a Selafi, ia, o mo i latou o lo o lala ma papaao i le vaega o le tatou motu tele i Salafai, ia, lea o lo o mafuta mai le susuga ia Selafi, ia, a faapea e manaomia se tulaga foi lea o se taavale, se auala e te malaga ai so o se mea lava po o se feau, ia po o se faatau foi fai atu i Salelologa po o fea lava le vaega o Salafai, ia faafesootai la ia le tatou taxi stand la o lo o mafuta mai le susuga ia Selafi, ia le taxi stand la o le ave Taxi Kona i nai Satupaitea. Lea o lo o mafuta mai ia o nisi foi o auaunaga e pito sili ona taua ae i lo tatou atunuu, ia aemaise foi o tatou i nai Salafai, ia a faapea o lena e po o le a lava se feau taua o lo o e nanati ai, ia a o lo o outou saili se auala faafesootai ia le auaunaga lena susuga ia Selafi ia ma le latou taxi stand a o lo o mafuta mai. Faafetai tele lava mo lea tolofaaga. Ia, le tatou polokalame ia i le tautua foi ia o lo o faapea ona tautua ai lo tatou atunuu. Ia, Isaia Mulipola, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Ae o le tulaga lena sa i ai le tuuga i lenei aso a Amerika Samoa. Ia, manatua la o lea ua e 5 sa ua faapea ona sailia ia ma piki mai le aso lenei. Ia, o le a fai ma sui o Amerika Samoa e malaga atu ia i le tuuga fautasi foi a le tatou atunuu i Samoa i Sisifo, ia po o i Tumua, ia o le a feagai ai pe le taimi e faailogaina ai le tatou tutoatasi o le tatou atunuu. Lea la ua maua le tatou polokalame e 5 sa mai le motu o Tutuila ma Manua, Faigamalo Amerika Samoa, ia o le a faapea ona malaga atu mo lea faamoemoe. Ia e foliga mai la o le siampine o lenei tausaga, Manulele Tausala o le sa o le afioaga o Nuuuli, lea o le a malaga. Ia faapea foi le sa o le afioaga o Alao lea sa tulua. Ia o le Fuoo mai Vatia le tulaga tolu, Matasaua mai Manua pea, ia lea sa tulaga fa, ma le tulaga lima, Fealofani Samoa mai Fagasa, ia ou te iloa ia o i latou ia o sa ia e tolu mai Amerika Samoa, ia o lea le a malaga mo le ia mo le sailiga foi o le siampine. O le a tau la le la tau la le tulaga lea siampini o siampini. Lea le a tau tau aofia loa la i Samoa e lua. Amerika Samoa ma le Faigamalo a Samoa. Tatou i Upolu ma Savaii, ia faapea foi ia Polima ma Manono. Ia o lea la o le a aofia faatasi i le tauvaga lea, tau aofia uma i Samoa, ia ma faaigoa loa o le siampini o siampini o Samoa. Ia, malo lava Isaia Mulipola, ia aemaise foi Mei Avito, faafetai le mafuta mai, soo faatasi foi ma Ono, malo lava. Ia le mafuta mai le tatou faasoa, lea e fai mai ia soo faatasi o lo o mafuta mai nai Georgia. 2 minute e tea ai le 8 i le afiafi o le Aso Tofi. Soo faatasi. Se ua kakau le kalikoguiga o kou se. Malo faafetai. Ia, o le a se tulaga o i ai Georgia lenei vaega o le afiafi. Ia, pei ona u matau atu ia ua amata foi ona ia faataooto foi moega. Ia tofaga foi o lenei afiafi lena vaega o le lalolagi. Ia, faafetai le maimoa mai le tatou polokalame i lenei taeao mai nei Brisbane. Sootui, malo le soifua manuia. Ae o le tulaga lena lea ua i ai ia Maria Robeck, malo faafetai mafuta mai nai Niu Sila. Faafetai le mafuta mai le tatou faasoa. O le tulaga lena lea o lo o i ai ia le faamoemoe, tuuga fautasi lea ua fuafuaina mo le tatou tutoatasi ia Iuni. Lea la ua tuuina mai. Ia ou te iloa sa na Amerika Samoa pe a fua i ai i le tulaga e pei ona i ai ia le faagasologa o le tuuga o lenei aso. Ia, pei la ona i ai ia sa nei e tolu, lima mai Amerika Samoa, Manulele Tausala, Alao, Fuaō ma Tasaua, ia faapea le Fealofani Samoa, a ua le alu la le vaa lea o Pagopago o Aeto, a. Sa ou faapea e sao le Aeto i luga. Ia, ia ou te iloa ae ia i toe oso foi le la alii Aeto, ia tala e masani ai tatou. Ia i toe oso foi le la, ia ae o le tulaga lea e tau avatu ai se faa se faa se taulogologo foi lea i le tatou atunuu, ia aemaise lava Samoa tatou ia Upolu ma Savaii, ia e pei lava o lena matauina, a ia pei foi ona faasoa mai le afioga i le Taitai o le atunuu i lana i le la faatalanoaga ma Tapuala lea e le i mamao atu. Ia pei e matau atu pei e foliga mai o la e le i amata ona e le i faia ni koleniga ni tatou a lo tatou i tatou i Samoa, i Upolu ma Savaii, tele iloa ia i Tamauli, tatou i Savaii, i Salafai, Tamauli. Ia, ua matauina, ua pei ua tau Tamauli, aua e tou te manatu mama i le tulaga lea ua i ai ia le a le tuuga o le tausaga lenei e fai si e fai ia si si e fai si fefeu o le tuuga i lau vaavaai atu i ai, ona o le tulaga e pei ona i ai sa nei o Amerika Samoa. Faatalofa atu Bosco Cap, ia Molimauola, faafetai le mafuta mai, Faavale Tuiloma Lautusi, lea o lo o mafuta mai i lo tatou atunuu i ina i Levi Saleimoa. Malo lava, faafetai le mafuta mai. Le a se tulaga o i ai lo tatou atunuu, ia aemaise foi ia i ina i Levi Saleimoa i lenei vaega o le taeao, po o ke iloa ua foi mai foi ia i luga o mai faatoaga, ua fai foi si malologa ua vela le la. Malo faafetai le mafuta mai. Soo faatasi Fuimaono, tali tonu mai. Faletagaloa, ia malo faafetai lava e lau afioga, ia o le Toimoana Teo, malo faafetai. Ia sa tala tapai soifua manuia na o lo o mafuta mai na i North Carolina, malo faafetai. Ae o le tulaga lea ou te e avatu ai foi se tuualalo, a o se taulogologo foi e pei ona i ai le tatou pokalame, ia ma le tatou faasoa lenei taeao i lo tatou atunuu. Ia, aua tou te, aua tatou te manatu mama i le tulaga e pei ona agai atu ai sa o le tatou sa mai Amerika Samoa. Manatua lea o le a fai atu i Upolu ia le tatou tuuga faletasi, ia e le manaia le o atu foi ia o moa folau. Ia, e le manaia le o atu o moa folau o mai ma le siamupini. E tatau lava ona nofo i fanua, tatau lava ona nofo i fanua ia le siamupini o siamupini. Ia e pei ona i ai le faamoemoe i le tatou le tatou tutoatasi. E pei ona ou fai atu, o sa nei Amerika Samoa, e fai a si, e fai a si, si saosaoa o vaa. E ou te iloa na o le malosi, na o sina malosi a foi le faaopoopo i ai e le auvaa. Ae o le latou ia foi lea malosi atoa, pei o le latou talitonuga foi lea ma le latou faamoemoega atoa, o lo o i ai foi lea ona o fausaga, e see lelei le sa a le vaa. Ia ona o fausaga ma le poto faaonaponei lea o lo o gaosia ai vaa nei o Amerika Samoa. E le o tailo i ai po ua i ai ni sa faapea i tatou i Upolu, ia ma Savaii, ae ne i tatou manatu ma lona uiga o tatou i Upolu, Upolu ma Savaii, tatou e maso le faiga o le mea. E tatou e fai le fatu le faiga o le mea, e manaomia la ia le mea foi lea o le matua lava lelei o le koleni. E manaomia le lava lelei o le tatou manava o le koleni, ia aemaise foi o metotia e mafai ona mafai ona faafoeina ai ia le tauvaga mai lea taimi ma lea taimi. Ou te iloa e fai si umi laitiiti atu o le tuuga lea tatou faatusa i le 5 maila lea e fai e Amerika Samoa. Masalo tatou pei lava e 7 maila lea e masani ona fai ai le tuuga. Ia ae o le taimi lenei, ia mai le taimi nei agai atu ia Iuni, ia ou te iloa ua tatau ona leva ona lava tapena ma, ia ma moe tasi uma tatou o vaa, ia aua le sailiga samipini. Ia e pei ona faamoemoe i le tatou le tatou tutoatasi. Ia, ae o le ia o matou lava ia o le tolotolo a o tama ole. O matou ia i Salafai, ia e faamoemoe ua tolotolo tamauli ma le tatou afioaga foi i Salelologa, ia ua o Salafai atoa ia o le latou faamoemoega atoa ia o tatou o le sa o si o tatou afioaga. Ia e tatau ona tatou matua koleni malosi. Ia ma vaavaai tulaga uma foi lea ia mo le malosi lelei ia o le tatou auvaa, ia aua le tausiga o tatou auvaa. Ia e valaau atu foi i tatou afioaga i Salafai. Ia e taua ia o le mea lea o le tatou fetausiai ma le tatou manatua o pau lava lea o le sa mai le tatou afioaga i Savaii, tatou motu i Savaii, o lea o le a agai mai mo le faamoemoe i Upolu. Ou te iloa o le tele o sa o sa Upolu. Ia ae pau lava lea o le vaa mai tatou i Salafai o lea o le a tailo i ai. Ae ou te iloa pau lava lea o le sa lea o lo o i ai, ia e pei ona masani ai. Ia ae faapea mo nai o tatou aiga, ia aemaise foi o afioaga o si o tatou motu tele i Salafai, ia manaia foi a faapea e te agai ane o fai koleniga ia si tatou sa e tasi mai Salafai, tolotolo tamauli, ia tuu i ai sau $10 po o se $20, o le a lava se vaega foi lea e mafai ona fesoasoani ai mo le tausiga o le tatou auvaa, ia mafai ona fesoasoani ai ia mo se latou faamalositino. Ia, na ona tuu atu lava i e le o fosia atu le tatou polokalame, na ona tuutuu atu i ou autafa. Tatou o le tatou le o le faalupega ma le faalagiga lea e masani ai tatou i Salafai. O tatou o le motu fai mea mafai. Ou te iloa le mea lena, o le fatu atoa lava foi lena o tatou i Salafai, ou te iloa foi e toatele foi le au Upolu. Ou te iloa foi e toatele foi ia latou o lo o alaala ma papaaao i Upolu. Ia, o le latou foi lea faamoemoega, o tatou, o le tatou sa lea o le tamauli. Faamolemole, ia, o le a sina vaega foi lea e mafai ona fesoasoani ai, ia, aua lava le tausiga o le tatou auvaa i Salafai, ia, mo le sa e tasi ma lo tatou motu tele, ia, mafai ona e fesoasoani ai, ia, ae le i agai atu ia le faamoemoe mo le masina o Iuni. Ia, o nai vaega na Samoa, ia, e mafai ona tatou vaai, e ese le manaia foi lea le vaavaai atu i le faailogaina, ia, o fiafiaga ma tulaga foi e pei ona faagasolo ai polokalame o le faailogaina o le Tutoatasi o Amerika Samoa. O lea pei o le aso lona tolu ea lenei lea ua i ai ia le tulaga e pei ona i ai le faamanatuina o le Sisigafua. Ia, lea ua o tatou, ia, pei lava masani mai ia o tasi. A o se vaega taua foi lea e faafetai atu ai foi le tatou faasoa ma le tatou taulogologo lenei o Samoa Finau i le tatou faigamalo, ona o lea ua i ai le faamoemoe. Ia, o lea o le a 3 aso o le tatou tutoatasi o lenei tausaga. Manaia tele. Vaega taua e mafai ona tatou toe tomanatu ma ave i ai le faamuamua, ia, ma le tatou foi faamamafa, ia, i le galuega fai, ia, aemaise foi, ia, o le soifua ma le ola sa faapea ona ofoina atu nei e tatou tuaa ua saga mai ia pouli, ia, o lea ua toe taumafai le faigamalo e faataua, ia, pei o lea ua i ai le 3 aso pe a, lea ua fuafuaina, ia, mo le tatou tutoatasi, ia, mai ia Iuni. O lea ua maua, fai lava si toatele o le tatou atunuu, ia, ua fuafua e malaga mo le tatou Sisigafua, fai si toatele. Ia, pei foi ona i ai le fuafuaga a le matou foi mafutaga, ia, o le FAST i nei Kuiniselani, le afioga i le Taitaifono Aupeipega Malie Tapuala, ia, ma le susuga foi i le Taitaifono ia Sagote, ia, aemaise foi o susuga i faafeagaiga. Ia, ma le paia ma le mamalu maualuga foi o le mafutaga FAST Kuiniselani, ia, o lea ua i ai le faamoemoe o le a fuafua e faimalaga, ia, pe a tusa ai ma le finagalo o le Atua e aulia, ia, le Iuni, ia ua i ai le faamoemoe malaga mo le tatou sisigafua. Ia, e manaia lava le malaga atu foi lea o le toatele o le tatou atunuu, ia ae mua la le tatou vaa. Pei o le faamalosi lena ma le taulogologo o le tatou polokalame, ia nai afioaga foi aemaise foi susuga i kapiteni. A i ai se taimi a faapea e oo atu le tatou faasoa ma le tatou polokalame nei o le tatou taulogologo, ia i le paia ma le mamalu foi o alii ma faipule o afioaga o lo o faapea ona tapena o latou sa mo le tatou tutoatasi o le taimi nei, ua tatau ona matua tau ona lusilusi tau auakama. Ia ua tatau foi ona i ai se vaega foi lea e moe tasi uma i ai ia le auvaa, ia maua lelei lo latou malosi. O aku sa ia Tutuila ae le tuumamaina mai e tatou. Ia pei ona ou fai atu e le aoga le alu atu o le moa folau ia sau ma le mea atoa, ia ae la e matamata tatou mo fanua. E tatau lava ona sola ma tatou i Samoa ia le siamupini. Ia o le faamoemoe pei ona i ai le fuafuaga o le tuuga fautasi o lenei tausaga. Faatalofa atu i nisi o le tatou atunuu mafuta mai, a Faumuina, a Teresa Palmer lea o lo o mafuta mai, a Tomi Auapaau, faafetai le mafuta mai le tatou polokalame Faiumu Tamafili. Ia mo le isi saga polotele, ia le faapea mai le susuga ia fai le tautalaga Faiumu. Ia o lea o i ai se tatou sa Faiumu, o le sa blowhole. Ia ou te iloa le, te iloa le, o le fuafua le sa o le afioaga lea o Taga. Ia, ou te iloa e le o saofaga mo le taimi nei alii. Ia, Victoria Tualima, malo faafetai tele lava le mafuta mai le tatou polokalame. Ia, aemaise foi o le susuga ia Lega, fetalaiga ia Lega Pemelika Marina lea o lo o mafuta mai. Malo le soifua manuia uso. Ia, faafetai le mafuta mai le tatou faasoa Angela Finai, malo lava. Ia, ma le toatele o nisi o le tatou atunuu o lo o faapea ona maimoa mai le tatou polokalame. Ava Puluseu Tautai o le Vao, malo faafetai lava. Ia, lea o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, Eddie Lio, faafetai le mafuta mai. O lea fai mai le susuga ia Puluseu, o lea e mafuta mai i Apia. Faafetai lava ia le maimoa mai le tatou polokalame. Ou te iloa o le isi sa lea e masani lava foi, o le tasi lea le sa o le afioaga o Apia. Ia, ou te iloa e tele lava foi ina avea ma siamupini i tausaga ua alu. Ia, ae manaia o le taimi lelei lava nei. Ia, a faapea foi o lea te maimoa mai, a o le o te alaala ma papaaao i fafo, ia tautuana, a faapea o oe se Salafai, a maua, a lava lau faasoa i lea taimi ma lea aso, ae le i oo le taimi o le tatou tuuga, ua ou te iloa, masalo pei lava ona ou maua, o la ua amata ona moe tasi ia le afioaga, ia ma le auvaa foi a si o tatou nuu i Salelologa. Ia, a faapea e lava lau faasoa, lafo sina vaega foi lea, se a maua 100, ia 200, ia nai vaega nai segisege foi lea, ia e maua ai se taga alaisa e fesoasoani aua le tausiga, ia o le faamoemoe e pei ona i ai ia le tatou auvaa mai Salafai. Ia, o nai vaega na ae tomua atu ai le tatou faasoa i lenei taeao, tatou talatalanoa. Ia, ma tatou faasoa foi. Malo Asili Moa, faafetai le mafuta mai, ia, i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, lea la sao la ia Faiumu, faatoa fufui le 20, 30. Malo lava si o Malelega, ia, Italia o Asia Opo, malo le soifua manuia, na lo mafuta mai na i East Palo Alto CA USA, malo faafetai lava. Ia, le mafuta mai le tatou polokalame nei vaega o le taeao. Matauina ia nisi o seila ma vaavaai atu foi ia le tulaga e pei ona i ai ia nisi foi o le tatou atunuu. Ia ua maua faamatalaga, ia ua toafa seila, o lea ua mautinoa ua taofia, ia mai le latou foi, mai le auaunaga, faatinoga foi o auaunaga, Pastor Fune, ia, lea o susuga ia Silimoa lea o lo o mafuta mai i Sini, ia, aemaise o Pastor Fune lea o lo o mafuta mai i Melbourne. Malo faafetai mai mo mai tatou polokalame. Maua i le faatalanoaga ma vaavaai atu foi le Afioga i le Palemia lea sa taua ai nisi foi o lo tatou atunuu, ia, aemaise lava foi alo ma fanau, ia, o uso foi ma tuafafine o lo o faapea ona galulue faasaina. Lea ua maua e toafa, ia, matauina i luga o upega tafailagi, toafa nisi, o lea ua mautinoa, ma fai i ai suesuega, ia, o lea la ua taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo. Ia, maua ai e toafa i latou, ia, tagata faigaluega. O le lapataiga lava lea e pei ona lapatai mai ai pea ia le Afioga i le Palemia ma le tatou faigamalo, ia, aemaise foi le tulaga e pei ona agai ai le faia o foi lea o tatou drug test, ia, mo le aufaigaluega a le tatou atunuu. Ia, lea la ua maua mai ia i latou nei, seila nei e toafa. Ia, ae lele i oo atu le faiga le suesuega, a o lea ua maua ia nai nei foi ia talofa e. Ia, le tele o le tulaga foi lea sa faamoemoe ai aiga, ia afai foi e i ai ni fanau, ia ua taofia ia faamanuiaga e pei ona i ai ia faamanuiaga foi lea mai totogi aua le tausiga o aiga, aemaise lava nei a tatou fanau. Ia, a o lea ua maua ia ua faapea ona faamalolo. O se taulogologo, a o se lapataiga foi ma timaiga e avatu i le tatou faasoa, ia le paia e o le tatou atunuu, aemaise lava tatou le aufaigaluega a le Malo. Ia, tautuana, ia afai lava o lea ua faapea ona e, o lo o e faatinoa le taimi lenei, o le taulogologo a le tatou polokalame, ia e tuu atu i ou autafa, ia, o le taimi lenei ua tatau ai ona tatou vaai i se isi faiga, se isi mea, ia tatou ese mai nei vaega ma nei tulaga, maimau ai le gata e maimau ai lou soifuaga, ia ae maimau ai lau galuega e pei ona i ai. Faatalofa atu le susuga ia Petusa Maalo, malo le soifua manuia uso, o lo o maimoa mai luga o le tatou YouTube channel, ia Pologa Leupena Unasa. Malo lava, ia faafetai le mafuta mai. O le vaaiga faanoanoa ia te au lava ia, manatua foi o tatou ia e faigaluega i totonu o ofisa ma Matagaluega o le Malo. O outou e pei foi ia o outou o amepasa. O le taimi e ave ai oe ma tagata faigaluega a le Malo, o outou o amepasa a le Malo. So o se mea e te alu ai, o la foi e i ai ma le vaavaaiga a le tagata o le tagata lautele, tagata o le tatou atunuu. Ia, Talamilo, malo le soifua manuia. Lea o lo o mafuta mai ia i ina i Wellington, faafetai tele lava le mafuta mai i le tatou polokalame, Matamua Pauli King. Ia, mai ke o le kolokolo ka mauli eo. Ia, vaai lea la ua saunoa mai tamaloa Matamua. Ia, e toe o le tolotolo tamauli ma le siampingi. Vaai, kama la lea, kama sasao a la lea. Kama le fai mai le fatu le mea. E aumai ia le fautuaga foi lea ma aumai e mautinoa. Ia, malo faafetai ia Matamua. Ia, le mafuta mai, ia ua ke loa ua lagona foi, ua lagona foi e lota fatu, lota mafanafana e le i faia. E le i faia le tuuga. Ia, ae pei o le o tatou o tagata ia, ma tatou o le aufaigaluega a le Malo, e mata uma i ai le atunuu. E ese le faigata o le avea o tatou ma tagata faigaluega. Leaga o tatou foi ia, o tatou o amepasa o le atunuu, o tatou o i la, o tatou o avefua, o avefua le tatou Malo. Po o fea le mea e te aga i ai, po o fea le mea e te alu i ai, e iloa o oe o le tagata, o le tagata atamai, o oe o le tagata e te faigaluega i totonu o le Malo. So e taua ia, ia mai le, e taua ia lou le tausisia lelei, ia o le tulaga o aga faatamalii, ia aemaise foi o tu ma aga faaaloalo, ia aemaise foi o vaega uma e mafai ona ona e tausia lelei, a o avea ai oe ma tagata faigaluega a le Malo. Aua na ona sasi lava, na ona sasi lava o lau faatatau, ia ua faaletonu atoa lava oe ma lou aiga. Ia pei la ona i ai le tulaga e pei ona tuuina mai, ia ua i ai nai seila nei, ia o faapea ona aafia foi galuega, ia ma taofia e le Matagaluega o Leoleo, e foliga mai e toafa ia i latou ua faapea ona maua, ia ua aafia i fualaau faasaina. Ia, e i ai le isi o le interview ma le faatalanoaga a le afioga i le alii Minisita, Minisita o Aoga. O le saunoa le afioga i le alii Minisita, e faapea lana faamatalaga, ia, manaia le faasoa le aumai e le susuga ia Molimauola. Toe pau lava le mea la e lack i auaunaga a le Malo, o le mata faauu ma le mata faasiasia. Matua leaga lava o lea mea. Le tau o le, o le leai o se mata fiafia. Manu lava, lea ua faasoa mai le afioga ia, le susuga ia Molimauola, ae le i see atu le tatou faasoa i le tulaga lea. I le saunoaga a le afioga i le Minisita o Aoga, manaia ia o le vaega lea e saunoa mai Molimauola. Ae a o i Samoa, ia, na matauina mai lava le taimi a o i Samoa, ia, o ta sau i nei lea la lea la 20 tausaga ua talu ona matou ese mai ma Samoa. Ia, ia, ua 20 ea tausaga ni. Talu ona o ese mai ma Samoa, ia, ta te toe alu atu ai Samoa, pei lava la e tumau lava ia le tulaga lea o le o le faauu, o le mata faasiasia, se isi faaupuga. Matua foi o le mata faasiasia o se tasi lea o vaega e le fiafia i ai le Atua, lea e talanoa mai le Tusi o Faataoto. Ae taua ia le mea lea o le o le o le aemaise lava tatou ia i i le malae vaalele, na ona ulu atu lava o le o le palagi, a tau atu loa le silasila a le palagi e tatou ia e seakia tatou passport, ia ma le aufaigaluega a le malae vaalele, pei lava o outou ia, tatou ia e faigaluega i i, tagata muamua e mafai ona faailoa mai le ituaiga tagata e i ai le atunuu o Samoa. Ma e ia te au foi ia o se tulaga foi e tatau ona toe vaavaai ai ia le afioga foi i le Minisita, ia aemaise foi le faigamalo ina ia tulei pea, ia ma taumafai pea e fai pea ni semina, ia ma ni aoaoga e faatinoina ai le vaega lea, o le o tulaga faapea i le auaunaga, i le va ma tagata, ia aemaise foi o le va feagai ai ma le atunuu. Ia, aua e pei e ta te alu atu e toe, sorry, e toe tuli aka ita i le laka. E tailo i ai, o lau malaga mulimuli lava le tausaga na tea nei, na ou alu atu pei ua tau feoloolo, pei ua tau feoloolo foi gali. A o le taimi muamua na ou alu atu ai i lau, la ou te i Niu Sila, ou alu atu loa i Samoa. O lau alu atu, la ou te alu atu foi lea ona ou alu i le maliu o si ou tina. Ae ou te alu atu, e manatua foi la e ta te alu atu foi e le o seki lelei lota mafaufau. Ae tau atu i i le malae vaalele le tagata lea e siakia passport, ae sole, e ese lava le, e ese foi lava fika le tagata. Loa, toeitiiti lava foi lea, ia vaeatu foi le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia ma le maimoa mai e tatou o ma paaga, toeitiiti lava, toeitiiti lava sese ai le amataga foi lea o lau ulufale atu i le toe foi atu i le tatou atunuu i foliga vaaia nei, e le tali lelei mai, e le, ta te fesili atu e le tali lelei mai, e le faafeiloai mai foi lea ita i se mata ataata, iloa ai la ua oo atu le tatou atunuu. Ae alu i nei sa i ofisa i nei i nei atunuu, e faafeiloai mai lava oe i le laumata fiafia ma le ataata a le tagata lea e te alu ai. Ia, o le a lota vevesi atu foi gale ae faailoa mai lava lea, le laufofoga fiafia ma le mata. Ia, o au nei atunuu, e toatele i tagata foi e tagata e le talitonu i le Atua. O toatele o tele o palagi o tagata, ia, e kau e kākou kāka Samoa o kangaka e faapaupau. Ia tulou foi ia le faafofoga mai e le tatou atunuu. Tagata foi ia e le o i ni lotu. Ia, ae alu nei se ofisa e ke ulu aku, ia, e matua manaia o le laumata fiafia. Ia, ae pei o le vaega na e pei o la e tau faaletonu ai le auaunaga a si o tatou atunuu. Ia, o le mea lea o le leai o se laufofoga fiafia. Ia, ae ou te iloa foi pei o nisi foi tagata faigaluega. Ia, pei e avea foi le avea o tofiga maualuluga ma tulaga ua galulue ai. Ia, pei foi lea pei o latou e ona le atunuu. Ia, pei o latou o sifi ma, ia, ma le manatu foi lea a mea po o latou ua maualuluga atu. Ia, nai lo le lautele o le tatou atunuu. Masalo, tailo i ai. Ia, ne i ou faamasinoina. Ne i avatu se faamatalaga, ia ona afaina lea o se. Ae, o le tagata poto lava ia, e aoga fautuaga, ia ma timaiga foi. Taulogologo le tatou atunuu, ia e mafai ona toe faalautele ma toe timata ai le tautua ma le auaunaga a le tatou atunuu. Ae o se vaega taua tele, lea pei ona faasoa mai ai le susuga ia Molimauola, a faapea e taua le fai o ni aoaoga mo i latou foi lea customer service i o i Samoa, ina ia maua e i latou ia faigaluega a le Malo, ia le tulaga foi lea e faigofie ona e na lua talanoa ma faasoa. Ia, pei e tau feoloolo la, pei e tau feoloolo ia le tatou atunuu, ua pei ua masani i tatou Samoa i le isi Samoa. Ae agai atu loa lea le tagata palagi, le palagi foi lea i fafo. Ia, manatua o tatou o lea e tausaili ni tatou tupe, taumafai so o se atinae aua, pei o le isi vaega tele lea, o lo o faapea ona taumafai ai lo tatou atunuu, ia ma le faigamalo, ia aua lava se tupe maua. Ia, a laku la le palagi foi lea i Samoa ae fetaui ma foliga faauu o le tatou i le tatou malae vaalele, ia ou te le o fai atu a mea e tailo i ai i lenei taimi. Ia, ou te iloa la, masalo ia ua faatuputeleina foi po ua i ai foi nisi foi o vaega ua faalautele lo latou tomai. Ia, ae o le tulaga lena, na ona taulogologo ma tuu atu i autafa, a faapea ia e aoga, ia, lelei. Ia, ae faapea foi e tuu atu e le tautamalii, ia, ma le aoga foi i le faafofoga mai, lau faafofoga mai oe lea e te faigaluega i ofisa a lo tatou Malo, ia, toe faafoi mai ia se faamatalaga foi, ia, a le tatou polokalame nei o le taulogologo. Ae o le vaega lea na fia lea e faasoa atu ai pei ona taua e le afioga i le Minisita o Aoga ma Aganuu, ia le matua lea sa maua mai ia se tasi o tinā, ia pei ona i ai le o kau faalavelave mai le producer lea. E sao, e sao ai, e sao ai, ia, sao ai Puloku. Faalavelave mai outou le aufaigaluega. Ae, o le masalo pei ia o le masina na tea nei, lea na maua i faamatalaga, ia, se tasi foi o tinā e faigaluega i le faigaluega i le tatou University, ia ma maua ai ia ni tulaga o fualaau faasaina. Ae o le tinā lea, ia, ma o lea foi sa maua lona toalua, manatua foi o lona toalua lea sa maua foi, lea sa avea ma sui komesina, pe a o le Matagaluega ia po o le Ofisa o Faiga Palota. Ia, lea la ua toe maua foi lava laua o le aiga. Ua matua, o le tulaga lea e pei ona i ai, o le tulaga lea e pei e i ai lo tatou atunuu, e ui lava o lea e faigaluega, maua galuega lelei i totonu o le tatou Malo, ia, ae e pei foliga mai ua faapogisaina lava ona o le manao tele. Ia, pei la ona i ai ia nai nei ia nei tagata o lo tatou atunuu ia ma aafia i soligatulafono. O le mea e ofo ai le loto foi lea Ia, o tagata nei e le o ni tagata foi lea e le lava le aoaoina. Ia, matauina, maua isi faiaoga, lea ua maua atu ia tinā lea, ia ma le susuga foi le, le susuga lea i le sa avea ma Sui Komesina o Faiga Palota, lea ua maua susuga ia Alii Seila. Ae ou te iloa, o le matua toatele lava foi nisi o tagata faigaluega a le Malo, lea o lo o lalafi. Malo soifua manuia, Ron. Hello, lea o lo o mafuta mai luga o le tatou mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, Will Yandel, ia Kasiano Sanele. Malo le soifua manuia uso, faafetai le mafuta mai i le tatou faasoa. O le toatele o tagata ia e foliga mai o lea e maua mai fualaau faasaina, o i latou e lava le latou aoaoina, maualuga lo latou poto ma le atamai, ia ae ua matua faapogisaina, faapogisaina o latou mafaufau ona o le manao tele i le tupe ma le tamaoaiga. O se tulaga foi lea ia te au lava ia, ou te matua ofo lava, e ofo le loto, ona o le o le vaega e pei e foliga mai ua le faamalieina le manao. Ia, tailo i ai ne i avea ia le tatou polokalame o le taulogologo ma tulaga foi lea ne i pea mai nisi, ia ua tusi le lima ia ma faamasinosinoina foi ia nisi foi o le tatou atunuu faapea ona aafia i fualaau faasaina ae le ae le i mautinoa, ae le le i mautinoa. Ae o le tulaga lava ia e pei ona tuuina atu, ia ma faalauaitele foi le talanoa ma le tatou faasoa ma le tatou polokalame o le taulogologo, e matauina le toatele o i latou, ia, o e faapea ona faigaluega i le Malo, umia tofiga maualuluga, ae ua faapogisaina ona o le o le tuuinanau le faamalieina, aemaise o tupe. Tupe la ua, ou te iloa o la ua tele le, ua, ua, ua lava le tamaoaiga, ua tele le tupe ua maua, ae ua le faamalieina ai le loto o le tagata, ona ua, ua tuuinanau. O le mea foi lea o le tuuinanau le faamalieina. Ia lea la ua maua nisi o vaega pei ona i ai ia nai nei tagata faigaluega a lo tatou Malo. Ia lea la ua mai ia le faamatalaga ma pei ona tuuina mai e le Afioga i le i le Minisita o Aoga, e le toe i ai se avanoa e tuu, e leai se avanoa e mafai ona toe tuuina i se faiaoga po o le a lava lou tofiga i totonu o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu, o le taimi e maua ai oe, o le taimi e maua ai oe ua e tagofia fualaau faasaina, o le faamatalaga lea ua aumai e le Afioga i le alii Minisita, ia po o le Afioga foi ia Aiono, e maua loa oe ua e tagofia fualaau faasaina, ia ua e le toe i ai se avanoa o le Matagaluega e tuuina atu. O le faanoa, o le popolega lea e i ai ia le o le le Afioga i le alii Minisita, o le aafia ai o le faatinoga o auaunaga, ia aemaise foi o alo ma fanau. E matua, o le mea foi lea, talosia, talosia i latou ia faiaoga ia ma i latou lea sa galulue i totonu o le Matagaluega o Aoga, talosia, e le i, e, latou te le i faatauina atu ia fualaau faasaina i alo ma fanau aoga. Talosia. Ae a faapea ua tupu lea tulaga, o se matua, o le matua ofo le tatou polokalame, pe a faapea o le tulaga lea sa faatinoina ai ia tautua ma auaunaga a nei foi i latou ua faapea ona molia. Ia, ae Samoa, o le tatou lava ia galuega fai, ia a faapea tatou te, o le tatou taulogologo, o le tatou fautua, ia ma ave foi le tatou tuualalo i lo tatou atunuu, ia aemaise lava i latou, ia o lo o faapea ona ona aafia i nei vaega. Ou te iloa le toatele o le tatou atunuu, ia sa leai lava se manatu e oo atu le, le, le fualaau faasaina lenei i Samoa. E manatua foi tatou, ia e maualuga le tatou tu ma le aga faakerisiano, mamalu o tatou pulega alii ma alii ma faipule, ia ae o totonu foi o tatou aiga, i le galuega fai a le matua, e taulogologo, fautua ma faamanatu i alo ma fanau. Ia ae lea e foliga mai lava, ia o lo o faapea ona sao atu lava ia nei tulaga. O la'u lava ia vaavaai, ia ma se taulogologo foi a le tatou pokalame i le matag le afioga i le alii Palemia, le Kapeneta ma le Matagaluega o Leoleo, ia matuā su'e a, ia su'e ma ia loloto la outou vaai ma le suesuega e fai i le mataupu lenei, ia maua lava le pogaki. Ia maua le pogaki o le, o le, le mea o lo o afua mai ai ia le aisa i lo tatou atunuu. E i ai lou talitonuga ma, ma, le, ma lou iloa, e i ai tagata maualuluga o le tatou atunuu lea o lo o faauluulu i ai ia i latou o lo o faapea ona avatua le fualaau faasaina i Samoa, ia po ua i ai foi i latou maualuluga o lo o faapea ona gaosia ia i totonu o lo tatou atunuu. A le maua la i latou nei, ia e le e tupu pea tupu pea, pei e, pei e maua lava le aukulei, ia maua le autagofia le fualaau faasaina, ae afai e le oo ma loloto le suesuega a le tatou atunuu, le afioga i le lau afioga i le alii Palemia aemaise foi le Matagaluega i le faapogaki ma i latou o lo o faapea ona auina atu tulaga faapenei, ia e ou te iloa lava o le a le e le mafai lava ia ona foia ia lea tulaga. Ia, na ona tatou ia Samoa ia ma le tatou pokalame lenei o le taulogologo, na ona tuu atu lava ia ma avatu foi ni lagona ma ni faasoa, ia a o lo o i ai lava i le afioga i le alii Palemia ia ma le Matagaluega ia le tofa ma le faautaga e faatinoina ai galuega lelei, ia aemaise foi o le auaunaga mo le manuia o si o tatou atunuu. O Samoa, o tatou ia le lautele, o le tatou vaega fai, fautua, ia faasoa ou lagona, ia ae sili atu o le faia lea o le tatou galuega, o le tatou tatalo. Tatou tatalo. Ia, lea faapea mai le susuga ia Molimalo, ua leva ona i ai le aisa i Samoa, 1980 na ou faalogo i ai, ae o le aufaipisinisi lava na faia. Ia, moni lelei. Ana Malloy Saver Leota, Poima Timu, malo le soifua manuia. Ia, faafetai le mafuta mai i le tatou faasoa, aemaise foi o le toatele o le tatou atunuu, lea o lo o maimoa mai i le tatou pokalame. Manatua share atu le tatou faasoa, ia, ma le tatou pokalame o le taulogologo, ina ia mafai foi ona maua e nisi o le tatou atunuu e le o maua le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Lea la e faasoa mai le susuga ia Molimauola. Ou te faamoni le saunoaga ma le faasoa, ona e pei ona ou fai atu, ou te le i maua, ou te alu ese mai mai Samoa, pau lava le vaega na ou faalogo Amerika Samoa, Amerika Samoa na ou mautinoa na i ai le aisa, ina ua ou alu ese, 2005, tulou, na matou ese mai ma Samoa. Na o Amerika Samoa na ou iloa, na i ai le aisa i lea vaitau. Ae o Samoa i sisifo lava ia tatou i Upolu ma Savaii, ia, faapea foi Apolima ma Manono, ou te le i maua i lena taimi. Ia, e moi lava foi sa tafao foi le olaga i lena vaitau, ia, tagofia foi ia nisi foi o vaega e pei o le pia, ia, ma le, ia, ma le vaega foi lea o le malologa. Ia, o lea tatou te faasoa mea ua tuanai, a vaega foi tatou te vaavaai ai i taimi o tuanai, ia sa sa i ai foi le taimi o le olaga na tagofia ai foi ia. Ae le i oo la ita i le mea lea o le aisa. Ae pei ua fou lata ina ua taunuu mai pei o lea faatoa maoga ae i luga, ina ua maua ma agai ia le suesuega ma ave le faamamafa a le Matagaluega. A o lea ua maua ai, faatoa ou iloa ai ua maua. A o le uiga la, lea pei ua faasoa mai susuga ia Molimauola, ua fai si leva ona i ai i lo tatou atunuu. Ae pei e foliga mai foi lea, ia pei na o tama matutua sa faia, a latou foi le lava le tamaoaiga, ia ma tele a latou tupe, ia sa faapea ona tagofia i la lea vaitau. A, ia a o le taimi la lenei, ia ua alu faasolo, alu faasolo atoa le mea. A, Ia, faatalofa atu ia Timothy Auvaa, faafetai le mafuta mai. Ia, susuga ia Afoa Filemu. La e kulaga fitu le vaa mai Savaii o le alofaaga blowhole. Ia, malo faafetai. Soifua manuia i lau susuga i le toeaina. E i ai le faipisinisi na ia tuli lou uso laitiiti e piki mai lana parcel ae tatala atu e lou uso o le aisa ae o lea ou te taua lona suafa ae o sa'u friend lelei ma aooga faatasi foi. Pologa malo faasoa. Ia, o lea la e faasoa mai suga molimau ola i lenei vaega. Tulou. Ia, e ia ona avatu le o lona uiga, o lona uiga ua leva na i ai i Samoa le tulaga lea, ua leva na i ai. Ia, pei ona avatu le faasoa. A faapea e le maua i latou foi lea o lo o tau, aua ou te iloa, e leai ni tagata foi lea tai pei o, ia, tai pei o au. Matou ia le aulima vaivai ma le e le lava le tamaoaiga, matou e ola i si e ola i nai taupopo foi e faatau i luma o le fale, ia ma nai taukamako. E le mafai e matou nei na sapalai atu le mea i o i Samoa. E ma e leai ni matou tupe e kiliva atu ai ma faatau ai i nei atunuu, ia ma faasoa atu i Samoa. Ae o i latou o lo o lava le latou tamaoaiga, tele le, tele le tupe, ma i latou foi ia o lo o i ai tofiga maualuluga, o lo o i ai latou fesootaiga foi lea i totonu o Matagaluega ia e faapea ona faafaigofie ai ona auina atu le, ia le aisa i Samoa. Ou te iloa i latou nei, lea o lo o faia le soligatulafono. Ae o le e ofo lava le loto foi lea Samoa ia ma le faafofoga mai a le tatou atunuu ia i le tulaga o lo o i ai tatou, aemaise le tatou faalupega o tatou o Samoa o le atunuu kerisiano. A o i la lea ua tatou iloa ai, ia le tala le isi foi tala foi lea e pei ona na maua foi i taimi ia o taoga. E faapea le faamatalaga foi ia o Samoa o le atunuu lotu, ae le o se atunuu kerisiano. Ia lea la, tulou, lea la ua maua vaega ia. Ua au te iloa ana faapea e kerisiano uma ma, ma ta'u, ma ava ma matata'u lo tatou atunuu i le Atua, se manu e oo mai i le taimi nei, ia ua le o toe i ai ni aisa, ua le o toe i ai ni fualaau faasaina, ua le o toe i ai se Samoa e tagofia nei vaega uma, ia ma nei tulaga, ia e ono faapopoleina ai Samoa i le lumanai, aemaise lava foaga o lalovaoa. Ia, faatalofa atu nisi o le tatou atunuu lea faatoa mafuta mai, susuga ia Pela Tiatia Pauna Ki, soifua manuia. Malo faafetai le mafuta mai, ia teine Savaii 26, soifua manuia, lea o lo o mafuta mai luga o le tatou tatou YouTube channel. Ia, ua ou vaai atu ua lata le taimi e uma ai le tatou polokalame. Ae e i ai ia le vaega lea na vaavaai atu ai ia i luga o le Facebook le aso ananafi. O le tulaga e pei ona faasoa mai e nisi foi e se tasi foi o uso e faapea e faigaluega i luga o le uafu i Aukilani. Ia, sa ia tuuina mai ai ia le ata o se taavale a Land Cruiser, double cab, lea sa tatou vaavaai atu ai. Ia, i le faapea le faamatalaga a le uso, ia, o le taavale faapea sa avatu i Samoa, taunuu i Niu Sila, ae toe fesili atu i le isi aso le palagi, ae faapea o la ua teu le container, ia o le a toe alu i Samoa. Sau mai Apia, sau mai Samoa, alu malaga atu i Aukilani, ia tutu i Aukilani. Ou te le iloa po o le mea na, pe na ave i tua pe a. Ia ae toe maua ae, ia faapea le faamatalaga a le uso, ia o la ua, Koe fesili atu i le palagi, e faapea le palagi, o la ua toe teu, la ua teu totonu o le container, o le taavale o le a toe ave i Samoa. Tailo i ai ne i te i ua foi lea, ia, faatalofa atu i susuga ia Tini Paulo, ia Ausage Mataitusi, malo le soifua manuia, Luao Maalo, ia, aemaise foi o Miriama Fonotia, o le o lo o mafuta mai i Pagopago Amerika Samoa. Ia, ia ou te iloa susuga ia, susuga ia Miriama lea sa maimoa i lenei aso i le tuuga fautasi. Moli mai Aetone, ia, le o lo o mafuta mai i Hawaii, faafetai le mafuta mai. Ia, e le a se tulaga o i ai ia, ou te iloa ailoga ua tea le gaogao ia ma le pisi o luga o le auala i Amerika Samoa, ou te iloa o lena ua poloka le auala pe a, ia i le tulaga o lo o i ai ia le toatele o le malu o le atunuu sa faapea ona agai atu mo le molimauina o le tuuga fautasi. Alii lau susuga. Ia, ae o le vaega lena, o le mea lea ou te mafaufau foi lea i ai, manatua foi sa, ia, ou te le, sa fetauaiga lava le Land Cruiser i le amataga mai o le mataupu foi lea o le maliu ai o le atalii ia Tuuau. Ia, alu, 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 tatou faalogo atu ua le o toe, ia ae sau ua o le van. Ia, alu, o le mataupu nei e sao ai ia, e sao ai le toeaina o le isi, e malie le mea. Ua le iloga se taavale e tuuaia i le vaega lea. Ia. Ae o le mea foi lea lea na alu alu lava, ia, o ka faalogo atu, ia, ua nimo le fiu e vaai le Land Cruiser. Ia, a lea la e pei o le taimi lea lea ua a lea, a o lea e maua mai i Aukilagi alii Land Cruiser lea. Ia, o le, o le mea foi lea e ofo ai le loto, ia, ma le vaavaai i le atamai. Fai lava si atamai tele o le faiga o le fuafuaga lea, o lo o faatinoina ai ia le vaega lea. Pe a faapea foi lea tatou te vaavaai, ia pe a faapea e sao, ia o se tulaga foi lea o lo o taumafai e faalafi ia le soligatulafono. Ou te le o talanoa atu a mea o le Land Cruiser lea, lea sa maliu ai, ia tulou foi ia le faafofoga mai, ia a alo foi, ia matua foi o le susuga ia Tuuau. Ae o le tulaga foi lea e ofo ai le loto, ona o lea ua maea ona lapataia uma Samoa atoa. Ou te iloa e leai se isi o le tatou atunuu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i Samoa, e oo foi i Samoa i so o se tafa o le kelope, ua latou malamalama ma iloa uma le mataupu lea ia Tuuau. So, e leai ma se mea foi lea e tatau ona toe natia, e tatau ona aliali mai loa uma ia vaega uma e taumafai ai se tagata e faalafi le mea lea, ia le mataupu lea i le tagata lea o lo o suesue na maliu ai ia Tuuau. E le tatau na lilo, e le aemaise lo tatou atunuu, si tamai Samoa e faatusa i le tele o atunuu, e le umi lava na taamilo leoleo ma ia ma i latou foi i le FBI, ae maua se tagata solitulafono. Ia, a o Samoa e vaavaai atu foi lea, na o sina tamai dot foi lea i luga o le faafanua. So le ea lea o la 20 tausaga o sue. Ia, ae pei ona ou fai atu, a faapea o lea e te maimoa mai, ia pe oo foi, ia pe te saua foi se faamatalaga a le taitai o le tatou Malo, pei ona tuuina mai, aemaise lava foi o le Matagaluega o Leoleo, e pei ona aumai ai le latou faasalalauga, ia ma tuuina mai foi ia se latou tuualalo, o ai lava se tagata o ona silafia ni nai faamatalaga, ni nai vaega foi lea e tau koneti agai i le mataupu lenei, i le suesueina o le maliu o Tuuau, e tatau ona e agai loa e faailoa. E le tatau ona e natia se mea. A faapea e te alofa i lou aiga, a faapea e te alofa i lau fanau, pe a faapea e i ai sou, i ou alo, ia, e tautuana ma oe. Ia, ou te iloa foi, ia, mo i latou foi, ou te iloa lava o lea ua, o lea ua aafia, involve ai le tupe i faiga nei, ia, ma taumafai e punipuni ni, ia le solitulafono, ou te iloa o la ua i ai le, ia, po ua togi tupe foi nisi, ina ia mafai ona natia ia tulaga uma. Ae, o le tupe, ia, ou te iloa foi o ua maea, ou te iloa foi ua uma le malosi o le tupe. Ia, po o a lava foi ni faamanuiaga sa faapea ona ofoina atu, e se tagata o lo o masalomia, ia, po o se tagata foi na faia le solitulafono, ia, ae e i ai lava le taimi, ia, e fifi ai i luga o lau fanau, ia, ma lou aiga le toto, ia, o lea foi alo o le tatou atunuu. Ae o le taulogologo ma le faamanatu, ia, ma le fesoasoani atu, tuualalo i le tatou polokalame Samoa e, ia, lo tatou atunuu, afai o e silafia se faamatalaga e uiga i le maliu o Tuuau, ia, po o a lava ni vaega foi lea, ni nai mea foi lea o lea e te tau iloa, e tatau ona e agai, ia, e faailoa i le Ofisa o Leoleo. Aua o le mea lea na matauina, pe a faapea e sao, ia, le ripoti lea na aumai e le uso lea i luga o le Facebook, o le taavale malaga na lafo mai Samoa, taunuu i o i le uafu i Niu Sila, ia, ae toe oo atu i le isi aso, ia, faapea le faamatalaga, ia, ua uma ona tuu i totonu o le container o le a toe ave le taavale i Samoa. Lona uiga e pei lava foi la o le mea lea ou te iloa nei, ua pei o le faiga o seleni foi ia, pei o le faiga o le tupe palapala foi lea. Lea e fai e le au faatau drugs foi ia. O le faatau o drugs. Ia, na ave loa la ia i le mea e fufulu mai ai le, ia, toe sau le tama i fafo ua mama mai. Pei e tau faapena le vaega lea e tau fai e le tagata lea pe a faapea e sao. Ou te le o fai atu o lena, ou te fai atu e sao. Ae pei e tau faapena le vaega, faapea au ia na o tupe e fai ai le mea lea. O le a lea ua matau atu, ae leai e fai lava si atamai, o le tulaga lea na faatino ai le vaega lea. Ia ae o mea e faaalia, o mea foi e, ia o le tatou poto i lalo o le la, ia ae e le i ai lava le taimi e i ai le mea e gata mai ai, e talosia pe a faapea, ia o se tulaga o lea ua faaalia mai ai, ia le tali o le mataupu o lo o faapea ona vevesi ai Samoa. Ua matua tele tupe le tatou atunuu ua alu i le vaega lea, i le tulaga lea. Ae a faapea o se vaega o lea ua faaali mai e le Alii, faaali mai e le Atua ina ia maua ai le tali o le faafitauli e pei ona tulai mai, ma le tele o tupe o le tatou atunuu e pei ona aafia ai foi le Afioga i le Alii Palemia, ia aemaise foi o nisi, ia ou te iloa o le tali lea. Faafetai, tatou faafetai. Ae faafetai foi i le uso sa faapea ona tuuina mai luga le tulaga lea. Ia, ua mafai foi ona tatou vaavaai atu ai, ia, ma maua ai foi nisi o vaega e mafai ai ona agai ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo. Aua o i la lea ua, o le isi vaega manaia, o lea ua toe foi le afioga ia Lio Faataumalama, ia e galue i le Matagaluega o Leoleo. Ua manaia ia ma faafetai foi lea ua, ia, lea foi tamalii o le tatou atunuu, lea ua maua ia ua toe faapea ona toe foi atu i le galuega. Ia, o le taimi lava lenei, o le faatino loa, ia ma agai loa le suesuega, ina ia sue, ia matua sue lava, ia pei lava le faamatalaga lea na fai e le alii Palemia, e leai se maa, aua ne i i ai se maa e fuli, pei o le talosaga foi lena a le tamaitai Faamasino, aua ne i i ai se maa e le fulia o le mataupu lenei. So o le tatalo foi lena a le tatou polokalame lenei o le taulogologo i le afioga ia Lio Faataumalama, o lea ua toe foi ia le afioga i le galuega, ia talosia ia mafai ona fesoasoani ia faamatalaga ia pei ona maua ina ia toe agai ai ia ia le suesuega. O le mea foi lea ia te au, talosia ua alu ese mai le ia le talosia o la ua alu ese mai le vaa mai mai Niu Sila, faapea o la ua i luga o le a faapea o la ua i luga o le vasa ia le ia le malaga a le vaa. Ou te talosagaina le afioga i le alii Palemia, ia aemaise foi o le Kapeneta, ia ma le afioga i le alii Minisita o lo o gafa ma le ia ma ma le ma le uafu, ia matua sailiili lelei, ia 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 taunuu atu le vaa i Samoa, a la ua tutu mai ai, la ua tu mai ai Lio ma le ofisa ma nisi o leoleo, e suesue lelei lava le ia le e sue lelei ia le Land Cruiser lea. Ou te iloa afai e ia ou te tautatā i le vaega lea Samoa, ou te le o fai atu a mea o le Land Cruiser lea, lea sa faa, lea sa lavea ai Tuau, leai. O lea ou te talanoa foi lea faalauaitele mo, mo le ia mafai foi ona fesoasoani atu i le Matagaluega a Leoleo, ia aemaise foi o le Afioga i le alii Palemia. Ae o le o lau vaavaai, a faapea o le taavale lea o lea e taumafai le tagata e ona le taavale e faalafi le mataupu lenei, o lona uiga e i ai tagata i o le uafu ia ma le Matagaluega o lo o gafa ma tulaga faapea, e mafai ona ia le va lea o le fesootaiga lea e e send ai, e ave ai le taavale i Niu Sila, o lona uiga o lea e i ai tagata, o lo o i ai tagata o lo o latou iloa le tulaga lea ma le vaega lea e pei ona faia. Sailiili uma i latou ia o lo o latou faalafia le tulaga lea, ia ina ia aua ne i ai se isi ia e le oo i ai se fautuaga. Aua, aua ne i ai se maa e le fulia i le mataupu lenei. Ia, ae o lau lena, o la taita lena tuualalo ia i le Afioga i le alii Palemia, ia aemaise foi o le Kapeneta ma ma le tatou faigamalo, ia matua ave lava le faamamafa, ia mautinoa, ia mautinoa, ia e faatino e le Afioga ia Lio, ia ma ni leoleo. Ia, ou te le o maua lelei pe sao le faamatalaga o lea ua i Samoa leoleo a Niu Sila foi lea pei ona pei ona avatu, ia, mo le suesueina o le mataupu. Ae a faapea o la ua i Niu Sila ma leoleo nei, o le matagofie ma le ma le manaia ia. Ia, pe a faapea e taunuu atu le container lea e alu atu ai le vaa lea, lea e avatu ai le taavale lea, a o la ua tu mai Lio ma leoleo, ma leoleo Niu Sila nei, e saili ai, e sailiili lelei lava ia le taavale, ia pei ona pei ona maua. Faatalofa atu nei se o le tatou atunuu, Fuatino Iosefa, ia lea o lo o mafuta mai i luga o le tatou YouTube channel, lalo ga ulu gasolo, malo le soifua manuia. Lea o lo o mafuta mai foi i luga o le tatou YouTube. Ia, talitonu o lo o manuia ia lenei foi aso, ia, toatele o le tatou atunuu o lo o faapea ona feagai feau ma galuega, ia, ma mafuta mai foi i luga o le tatou polokalame i le tatou faasoa. Ou te iloa ua lava i i tatou faasoa a. Ua alu alu lava le mea, pei ua tau leo laitiiti lava, ua kala, pei ua kale lava tau tala. O le, o le, o le, o le tulaga na i ai le tatou polokalame. Ia, o au e tasi lava le itula e malosi e talanoa, e le umi tele ga, ia, lea ua, ua ova ma le itula le tatou faasoa. Ia, ae ou te iloa o le a faagata mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Masalo, e toe fai atu le tatou polokalame i le Aso Sa. O le a taumafai lava e, e avatu i le i se vaega foi lea o le le afiafi. Ia, ae le i sosoo foi ma le polokalame a le Susuga ia Mau. Ia, ou te iloa o le a faagata mai i le tatou faasoa. Se faatalofa atu le Lealofi Liugata, ia, Fuatino Iosefa, malo, faafetai, faapaia Fepuleai. Ia, ma le toatele lava o le tatou atunuu o lo o faapea ona mafuta mai le tatou faasoa ma le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Lea e le o toe taunuu mai alii ia lau aufaigaluega. Ua ou le lava tautala, a, o faapea ai ua tau kai taunuu mai ia lau aufaigaluega ma sa'u iputi. Ia ma le tatou producer foi e sau ma sina malu taeao foi. Ia, a lea ua ua uma ua tau ua tau vaivai ai ia ia ae le afaina. A, malo soifua manuia le Susuga Toeaina Tuimoana, ia manuia foi lenei aso aemaise foi le agai atu mo le tapenaina ia o le Sapati, Susuga ia Pologa Leupena, faafetai lava. Ia, ia a kuli la le tatou producer, ia lona uiga o le a le toe fai atu le tatou polokalame alii molimau. Ia, ae o le tulaga lena ou te iloa le faamalulu atu lava i le tatou, ia, i tatou o foi ma paaga aemaise o le tatou atunuu, ia o le a faagata mai i le tatou faasoa ma le tatou polokalame. Ae momoli tele atu le faamalo ma le faafetai tele lava Samoa, aemaise lava ni tatou o ma paaga, Miriama Fonotia, Alisa Luagia, Avalua, lea o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. E faafetai tele lava ia te outou, ia le tatou atunuu o lo o faapea ona lagolagoina ia le tatou faasoa, taimi uma e avatu ai le tatou polokalame, ia aemaise foi o luga nai vaega o lo o faapea ona faasoa atu i luga o le tatou Facebook, ia aua lava le tatou savaliga o le aso ma le aso. E masani lava ona ou talanoa foi lea faapea i le tatou atunuu, o mea o lo o faapea ona ou faasoaina atu, ne i manatu se isi, ia, aemaise lava ni tatou o ma paaga, a mea o le tatou faasoa, ia ma le tatou polokalame, ia o matua le, o le matua lelei o le olaga o le tagata. Leai, o le, o le, o le tatou polokalame o lo o taumafai lava foi i le mea sili. Tatou o tagata foi lea, tatou te ola taumafai mo le Atua. O lea aso ma lea aso tatou te manaomia ia se faamalosi mai a lou uso, le isi ou uso, ia ma tatou galulue faatasi, tatou fefaasoaai. O le a se vaega foi lea e mafai ona faasoa mai e lau susuga, ia pe mafai foi ona tuuina atu i luga o le tatou polokalame, ia e mafai ona tatou galulue faatasi ma tatou fefaasoaai, ia ma tatou fefaamafanafanaai, tatou o le, o le tatou tagata Samoa, e faapena le tatou uiga, ia ma le tatou galuega fai o le tatou fesoasoani o le isi i le isi. Ia, o le uiga lena o le faasoa, ae le faapea foi lea e tuu atu nisi o le o tatou faasoa, ia, ona e faapea a mea ua matua lelei atu lou olaga i le olaga o oe. Leai. Ou te iloa e feoloolo mamao lava ia le soifuaga o oe ia i le soifuaga o la outou auauna. Ia, ae o tatou o tagata kerisiano, o tatou o tagata taumafai o lo o tatou galulue i le mea sili, ia, ina ia ina ia faamautuina pea le tatou le tatou mafutaga vavalalata ma le Atua. O a ni mea e mafai ona e fesoasoani i le isi ou uso, ia, o le tulaga lena e mafai ona e faasoa i luga o le Facebook. Ia, a faapea e avatu e e aoga mo lau faigamalaga, faafetai. Ia, a faapea e leai, ia, aua e te popole. E le o faapea foi lea a mea o fai atu ia se faasoa, ia faapea o, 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 o faatatau atu i se isi, po o se isi tagata. Leai, o mea, o mea foi lea ou te matauina, mea e tutupu i le olaga, ia e mafai ona tatou galulue faatasi ai, ia, ina ia manuia ia o tatou tagata, manuia ia o tatou aiga, ia manuia foi uo ma paaga e faapea ona fesoasoani mai i le tatou polokalame o le Samoa Finau, le tatou tautua Samoa Finau, ia ma le tatou polokalame nei o le taulogologo. Ae momoli tele atu faafetai tele lava i le tatou atunuu le mafuta mai, ia aemaise foi o le taliaina o le tatou tautua lenei o le Samoa Finau, totonu o lou maota ma lou laoa, ia po o totonu o lou sa po o fea lava le vaega o lo o faapea ona e maua mai ai le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Oi, ia, vaega o le taeao mai nei Brisbane, lea ua 7 minute e tea ai le itula e 11, ae manuia tele lava. Manuia tele lava lenei aso, ia, e feagai ai foi ma le tatou i feau ma galuega, ia, aemaise foi, ia, le agai atu i le weekend. Tatou toe feiloai i le Aso Sa, ia, pe a pule alofa le Alii, e aulia atu i ai i le ola ma le malosi. Mai la outou auauna nei, Matalē Taase o le fofoga o le polokalame taulogologo ma le tatou tautua lenei o le Samoa Finau. Manuia tele lenei aso, alofa tele atu.